Bono. Iya Pak. Mangga memenang, ada memenangan. Awak nak babi ni Pak. Babi ni? Iya Pak. Aduh benar tu. Ada Pak. Siapa nama orangnya Pak? Leha. Leha dan beranak limo dan jando tau. Iya. Leha lo balik. Usah ba oi bahkan tak juo. Usah ba oi mama so ambo menyuruh kawin jo jando si upia Leha namanya. Mangkonyo aba-aba kanda sakete aba manyasa dewa angsa pana enga urang suko wa autula buyong pono. Sampai bila wa antarui mambujang surah kawin de abah sayang kawan upia Leha walau jando kayo gadang indah taraga dewa ang hidup sanang den tarimo ba pinangan upia Leha asakan abah lai bahagia kini abana Allah maraso sanang bulan di muka kita barale gadang. Usah ba oi bahkan tak juo. Usah ba oi mama so ambo menyuruh kawin jo jando si upia Leha namanya. Mangkonyo aba-aba kanda sakete aba manyasa dewa angsa pana enga urang suko wa autula buyong pono. Abah saja kawinan jo inyo. Sampai bila wa antarui mambujang surah kawin de abah sayang kawan upia Leha walau jando kayo gadang indah taraga dewa ang hidup sanang den tarimo ba pinangan upia Leha asakan abah lai bahagia kini abana Allah maraso sanang bulan di baru anak abah. Oh iya Pak. Pokoknya asal namo jinyo kita barale kadang. Ayo Pak. Yo mana? Pakai organ. Pakai organ? Pakai wayang? Kini nak pulang dulu. Oh, mangga pulang Pak? Yo caliak lah dulu pulang. Oh, mana itu? Iya. Ada dia Pak. Iya Pak. Kunya Leha tu. Iko Pak. Iya kok. Dah Pak. Kamu tuan. Indah.